Katani ali daya weni ali. Uy, sanyusag bayanti dalan sika umasid bida isuna inta kikwana itan agkarerata. Isu aglabas lista agsigaw kingkwana ket agkaway ni ali tinapigsa ali ababwa agruknoy dayawin yo ti prinsipe aguray agtalnaka agbaliw agsagana ket agsapul tayo nga agkablaaw ni ali tinatangken ali ababwa mabalin na tiadu alalaki. Kakontra na abak daw sang gasot nga kriminal awan ti makatunggal ken ni Ali. Linya abalitok akame napintas unay san ka di Diyo paboryal amin color lila when hari kayat ko ti color ket iti taraken aayok na anya kasasukal ding akngay urunong lang di kayat na ni Ali tinangisit ali ababwa napintas ug nakitutak natulen ni isu na sabatin yo daras ag make up kayo tama tayo ti gwapo ni Ali agsang atatao ken ni Ali adu unay lang adu kawayan ni daytoy ni Ali galante pay sang libo aaywan iti bayo ayat isu na tunggal binasundan ken napudno nga ayat ken ni Ali ni Ali ni Ali tinain idali ababwa ti prinsesa yokuna kaketrikit isu a prinsipeket daras nga nagbiyahe ti elepante ken lamas galor urso ken leon ken bala ditoy kadwak pa iti paikot ken ti agluto ang biyet nga agkanta dapol subli